Okres wiosenny upłynął pod znakiem rekordowych cen na rynku mleka w Polsce. Według danych GUS w maju 2021 roku, średnia cena skupu mleka w Polsce wyniosła 0,51 51 zł netto za litr i była o 16% wyższa od ceny z maja 2020 roku i o ponad 1 piątą wyższa od średniej ceny notowanej w maju w poprzednich 5 latach. Co warte podkreślenia, w tym roku w zasadzie nie obserwujemy charakterystycznego dla okresu wiosennego spadku cen skupu mleka. Między lutym a majem cena skupu mleka w Polsce wzrosła o 1,5%, podczas gdy w poprzednich trzech latach, między tymi miesiącami, obserwowano 4% spadek cen. Wysokie ceny skupu mleka, duże zapasy pasz objętościowych i dobry stan pastwisk. W okresie wiosennym zachęcały producentów do dalszego wzrostu produkcji mleczarskiej. Mimo srogiej zimy, w okresie od stycznia do maja 2021 roku w Polsce skupiono o 1% mleka więcej yy, niż przed rokiem. Oznacza to, że skup mleka w Polsce rośnie już jedenasty rok z rzędu. Należy jednak zauważyć, że w kierunku spadku opłacalności produkcji mleczarskiej działały wyższe niż przed rokiem ceny pasz treściwych. Według danych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi w maju 2021 roku średnie ceny pasz dla bydła były o 11% wyższe niż przed rokiem, i do zbiorów zbóż nic nie zapowiada, że ten wysoki poziom mógłby ulec zmianie. Wysokie ceny skupu mleka w Polsce to efekt dobrej koniunktury na produkty mleczarskie na rynkach międzynarodowych oraz z drugiej strony ograniczonej podaży mleka w Unii Europejskiej. W maju 2021 roku indeks cen produktów mleczarskich FAO był aż o 28% wyższy niż przed rokiem. Z kolei w pierwszym kwartale 2021 roku dostawy mleka do mleczarni w Unii Europejskiej były o 0,3% mniejsze od skupu w analogicznym okresie 2020 roku. Producenci mleka w Polsce w najbliższych miesiącach nie powinni się spodziewać gwałtownych zmian sytuacji na rynku. Popyt na produkty mleczarskie może być wzmacniany przez otwieranie się sektora choreka, a upalne lato nie będzie sprzyjało rozwojowi produkcji mleka w Unii Europejskiej i w konsekwencji zwiększenia jego podaży na rynku unijnym.